kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya kulaan nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Lakay, rumwara, Sa dino ti papanambakay, mapanak makikaaruba. ay nawaw. Sa paam ti agawin amang ano agmalmalam kan tumanin ijetersina ni Nana Bireng, dahi tanto lamanan agchis-chismis ti kuko nyo ijay. Ay nawaw, jak pa ila nakapampanaw, ngam ti panagawid ko man adagos ng tibagbagam tumas. Wen amang ano di mon tumanin mapanunot ti agawin adagos, Andrea. Wen ka di, agawid ak adagos, danag mon aya tumas, kas kamula tay maaw-awananan iti asawa. Mala, mapanak ko. Bigbigat ngam dagita manen manok mo tap aprusam tumas. Ay, kat siyempre mo ta. Apay di mo amo, nagbalin to akwarta na gito yung bakay. Ay nawaw, kaanon to pa'y nga ito mas. Kaano dakkelan ti gastos ko kadagita manok. Kanayo nak agumatang iti mais ken vitamins da. Ngam aging gaita, awan pa'y nagsubli a kwarta. Di ka kadireklamo, bakit? Tanong mga bakto na gito. Sikan tumot lang ti adda amay ranod. Ay kaing ka nga roden ipalot Pustaam iti dakkel. Iti kasta, dakkel mo ti abakaw. Makauray ka kade. Saan pa yung mabali na may palut na gitoy? Masapo lang matrain da pa'y. Iti kasta. Sure ball to, ti panangabak da. Awan lat ang mukon tumas. Ingka kitag trabaho. Sigurado nga adda mayawat mo kanya asweldom. Ngam ti agaywan ka iti manok nga awan met kasiguraduan na. Maabak kanto pa ilang. Nakarkarong. Ay nawaw, kasangsangpet mo nga rumwar ka manan, Andrea. Wan, imayak la nga ala iti kwarta pagpuna. Ay nawaw, pagpuunan ko nang bakit? Wan nga rod, apay aya adagulit ka, Tomas. Ay nawaw, papanam ngamin manan aya. Di ka katagluto ko matanay malaman. Di ka natagari, tamapanak agiskwela. Ay nawaw, Aglisi ka iti dalan ko, Tomas. Di nakmalmalasan na ha? Aglisi ka kunak, tani ur-urayan da kung dagiti cardmate ko. Si kanton ti agluto iti pangrabyanta. Ay nawaw, Siguradum lang nga danton na luto inton makawidak. Iti kasta, day tanto lamanganan ti aramidak, nawatam. ha? Nawatam kunak. Kwa? Awan bakit? Awan, matungpal tibilin mo, boss, amo. Kumusta nga ay lagi ti manok mo baraok? At naka din mabalay na may laban? Andan atata. Adaya amuyaw, panghilabanan tayo. Adya baraok. Ado. Ay nawaw. Sa dinong ay tata, kan kaanaw, inton Domingo. Aguray ka, Tomas. Masiguradom ka day, train mo't lang iti ustaw na itamarukmaw. Wan tata, sigurado. Sure hit day to yan. Kit, very good ang around. Tapno sana masayang ti ipustak barawk. Sana masayang tata. 101%. Ay nawaw, talaga ang nakasigurado ka na, Tomas. Ay kat siyempre matatata. Awan mintes, sigurado ang mga bakta. Agdubli ti kwartam ko naklangarudan, Tata Pedro. Sige, masapan to nga raw dinton Domingo. Dagasin kanton dito yung balayaw. Ariklado, Tata, di uray pumarbangon tapay.
Oh, taya manan. Tayam dita Andrea. Wala na, adto'y titayak. Sika ngay Malisa, agtaya ka na. Wan ka di nana. O adto'y matitaya. Mala, iwaras mo nga ruden at ibarahana na, nakabaybayag ka mat. Wan nga rod agawa am kit di nana bireng. Word, makauray kayo ka eh. Tadyak pa'y nasuksok ka na sayat. Ay na, husto day tanana, iwaras mo Ay, kiday. nawan ay. Hiwaras ka on. Oops! Sige, panaram! Oops, sige! Tiram kita may sabay! Ayos! Ay na, wow! Nagpigsamot ngagpaiso ti manok mong tumas! Mga baktan sa ngagpaiso Tagtagari tata! Abangan no masuro na iti kaabay ta pimus na iti may sa amanok no mangyog na ti bagbagam! Kuna niya! Daydayan! Sinugod naman ang ti kalaban na! Ops! Sige! Yun! May salangan! Sige! Tiram! Yun! Nangabaktan tata! Nangabaktan! Ay nawaw, nagadumat ti kwartam lakay, nangalaam ngay iti day ta. Nangabak ti manok ko bakit? Napanmiin dayo itay kan tata Pedro. Hinawaw, kat manungay ti inabak yaw. Dakilmot abakit. Nagbingayan min kan tata Pedro. Sa bali pa iti nangabakan na iti pustana. Ay nawaw, nan mangtad ka man nga rod. Apay bakit ni? Ah, day kailangan, kurang nagadupay lang day tagam-gam-gamam. Ikang kan tumanin ton maibos. Idulin ko na ito, itapno at dantumot duk-dukutin tayo ton maibos anta. Nayunam nga rod tapno masukatan mo't dagiti ingat-gatang ko iti mais ken bitamina dagita amano. Ay nawaw, pakuragan pa lang ayatintad ko. Gusto mo tin atap no damot idulin ko. Kwarta tamot lang da ito'y idulin ko laang. Kurang nga rod, nan, nayunam pa'y iti 2,000. Ay nawaw. Ay, Jaski, agmalmalasaksa. Itayak pa'y amaababak. Diyak mo lamang abakang. Agpada ta amaray. Naibusan ti puunak. Ngamjak mo lamang abakan. Ay, nawaw, talaga akas ta ti sugal. Adda oras ti panangabak, adda met oras ti panakaabak. Ala, iwaras mo nga rudin ti barahana na. Ay, kaagtaya kayo pa'y Taya! Daytoyin ti tayak nana. Adto'y matitayak. Ala, iwaras mo ti barahana na biring. Okay. Manang Andrea, agtaya ka kaday. Yahoo! Manang Andrea! Anya ti labas iti rabi Rowena. 12:18, Manang. Ha? Ay, nawaw. Pungkit man ang tinumero. Husto kat di ko nakarumar ti 12. No apay mo't atresi pay laang timparis ko Ay, sayang. Ay kat agtaya ka manan amanang. Barang mga bakkan. Nan, kita man tabukatil mo, Rowena. Adto'y Manang. Rebisa remon. Ada ka ba si Grabe, Rowena? 12:18, Manong. Agtayakan. Tapno mga bak tayo. Agtaya ka mat lakay. Wen man, Anyang iti numero. kursunada ka ti 14. Tayak man ti 14:28. Isurat mo iti papel mo. Okay, 14:28. Oh, aday ta, naisurat kun Manong. Manungay titayam. 500 pesos. 500 pesos. Okay. Sika ngay Manang Andrea. Dahito yung mati numero, Rowena. 5:24, 13:29, 14:23. Apay nga agi mo pinasurutan ti numerok bakit? Pasurutam tapno mga bakta adwa. Ay, jakmat kursunada ti 28. Sige, pasurutak man nga agpaisaw. Inayon mo pa'y nga rod ti 14:28, Rowena.
Tayaak man iti 300 pesos. Ariglado manang Andrea. Sapay ko matamangabak tayo inton madamdama. Ay, wala. Pangabakan da kami tanay. Dakkulan tinay tayamay. Ay, nawaw. Nagdakkel ti pangabak ta iti wedding lakay. Wan nga ron, bakit? Ano, sa balya talaga no, suswerte ka niya. Nagado ti dumawdawat iti balato. Wan nga ron. Iso nga ipampaminsantan. Ti anya lakay. Ti ag-blowout Ha? No ngamin kwarta ti itid ta. Malugi ta mutten Iso nga agparti talangan. Tasata iyayab ka na iti kalugaran tayo. Total, adumot ti tarakan ta ababoy. Kayat mo asawan. Agpas kanta. Pakananta dagiti tao. Kasjay. Uwain ba kayo? Ay, nawaw. Abak mo mutin ate agkapitan no kasta. Ha? Ay ka una. Nasaysayatan ti kastaan na panunod ko. Ngam ti kam amin inday ti kwarta. Pakanon kan painuman talangan ita bakit? Ay, kutsi ka nga rod, alakay. Ay, awan lata. Naabak man. Pada ta amari, agmalmalasak ita. Madinsakit diti nagpwistuak ita. Ay kalalaingan nyo ngamin ati mangipataray iti barahayaw. Tapno di kay maabak. Di kay tinag at tinag. Agsasaur kan samit na nabireng. Sasauran da kaming samit. Apay ngay asika ang kanayon ti mga baba. Winner da. Ay nawaw. Jak ugalay ti agsaor. Babalasan ko. Talaga siguro nga oras mat at ipanangabak ko ita. Unay kayo laki din aya. No agsasaurak di awan ko man ti mayat amakyayayam kanyak. Sige nga raw, tuloy tay ayam. Oops. Ay day da. Maudin day ti ataya. No maabak ak pailaang. No bigat tumanang. Kani, rabiin magkaya mo. Panagaapunan. Uray siyak, maudin day toy. Sa bagay, uray siyak, makaturturog ak metan. Kanabanogan ti ubat ko ang nakatugaw. Nasakit pa yun ti sikat ko. Kayat nanti mayon nat. Mala, agawa ang nga rod na iwaras ti baraha, nana. Matagdakan kaming agur-uray. Ay, Mawunan. ulit-ulit mo't asok-suksukan. Iwaras mo kay Ding. Umayan. Ay. Sa dino ngay nga tatinangidulinan ni Tomas iti kwarta. Awan mat dito'y cabinet nga ayan dagiti badbado may. Awan mat iti drawer. Naglukon. Nangiduldulinan na ngay nga ta. Amukon. Ang mga no iti ayan ti pandag ti kamami ti nangidulinan na. Kita. Oops! Kunakon ka. Daytoy ti wallet apang kabilan na. Mangkisayak iti pagsugal ko. Loko day di ato mas Ti ko na siguro. Diyak mabirukan tinangidulinan na. Ay, agmalmalas tansa, tatapid raw. Wanya raw, Tomas. Nagsasarunumatan ti pan nakaabak ta. Wanya raw, nagdakilan tinay prostata. Parikot ko no kasanok amasubot ti naglakwak ka na ti dinguin ka Kunak no mga abaktan nga maawan matlata. Mangilakwak samat ka na ti baboy atarakan may. Wano tayo nuang kulangan, tapno dakdakan ti paglakwak. Parang makasubot tamatan iti sumaruno apa nang ipalot ta iti manukaw tata. Ay kat, adlakan ka, Tomas. Tulungan na karod ang mangilakaw tata. Sana balay ta ikan ka iti porsyentong. Ay nawaw. Laita ka iti kay kayat ko ken ka, Tomas. Sige, tulungan ka mangidispos iti nuang ken baboy mau. Agyaman na tata.
Sakpay lang ti kwartang indulin ko iti pandag ti kamami ka ni Andrea. Dahito pa lang ti pustak. Kabayatan asaan mi pa'y analako ka ni Tata Pedro ti baboy kanuang ko. Sakpay na ibaga ka ni Andrea, amang hilako ak. Ibagag to, inton adan mabirukan mi ang bayar. Apay na, 2,000 lang matan tinabatay. Kat no 20 mil na ito. Ay. Naglokon na yung Andrea. Naglaingan na ng birok iti nang itulinak. Kung ang manlangan na daindulin ko, awan mat gaya. Ta ininot na mat ngayon nalala. Ay. Naglokon na siya babae. Paiman. Oy, Andrea, sa dino tinang ipanamit ti kwartang indulin ka iti pandag ti kamata, ha? Ha? Ay, kuhala kay. Di mo ibaga, ngayon sugal mo amin ti 20 mil? Hoy, Tomas, basit lang ti maisugsugal ko, kumpara iti ipuspustam iti palutanan niya. Adayo adakdakkel ti abak mo ijay. Ay nawaw, tada palaganas masumungpat. Idyam nga minon ti makisugsugal. Kanayon kamot lang na maabak. Sayang lang ti kwarta. Ay nawaw, kuturay si kamot ijamot ti makipalpalot. Imbag kanyak taada pangalalag iti isugal ka ho. Si kangay, taktakawam mo't ti kwartak. Oho, ipaabak mo lang. Di nasaysaya atin asyak ti mga ipaabak. Ay nawaw, no diyo pala isardang ti panagsugsugal nyo iti tersina ni Nana Biring, i-report kayo karag iti pulis. Oh, di i-report mo. Apay ti ko na mabuti nga. I-report mo kasi kamo lang ti may babaeng, Tomas. Ilako kon di may sa anuang kan do ababoy tabakag. Ay nawaw, anuam ti paglakwam kadagi dyan, Tomas. Dakkel agad aday taan, mailakom. Kat gastusin ta adi ti balay. Naibusmat nga minan ti urnong ta, insugal mo mag. Ay nawaw, di mo man ipabasol amin kanyak. Tauray si ka, agsugsugal ka mag. Ala, wunin. Basta ilakok ti kunak anuang kan baboy. Ala, makaamu ka na kay. Basta itkanak to iti mapaglakwam Di mo Wag. sulsulwag. Uwan ko na nga roden. Danag mo. Ibingayan ka nga ibingayan. Baka... Oh, agtaya kayo pa'y kanyak, sakbay nga irugiyo ti agay ayam. Ay, anya, ay, ati, labas ay dirabe, ruina. 1-4 na. Ay, salit kit di dayta awiting. May samot. Jak mga abak dita. Puro pungkit. Ay, kat, saan mo pa'y siguro agasat ama ng Lisa? Agtaya ka itan barang mga bakkan. 23 man, Rowena. Oh, at iti tayak. Sa gasot lang. Okay, just 23. Aday ta, naisurat kon manang Andrea. Bingo pa'y lang, ti ayaman tayo ita. Intun malam taon ti baraha. Ay katun anana. Mabalin latamag. Sige, agbinggo tayo pa'y laang nga rod. Ha? Anya day jay? Ay nawaw, adan samot pulis. Ay na. Agarodok kayo nga umunag. Kartangan niyaw, aglamang kayaw, tada pulis. Ada ka no pulis. Aglamang tayo. Ay, aglamang tayo kartingan nyo. Ay, kiawanan ba in atumas? Pinaypaysunan samot din tinagipulong kadagiti pulis. Anya ti taltalamiti ma'am dita Andrea. Akarkararag ka kaday. Ha? Ay, ikwa, uwan mare, ikarkararag ko, asapay ko mata saan da tayo ang makita. Ay, just kikit de. Siguro dinawat mi atex. Ada ka nang susugal ni Tersina yung Nana Biring. Pumuli. Ay awan mal, sir. Kas makita yo ba? Nalinis mo ti sango ti Tersena. Awan mo makita yung agsugsugal. Ang mga kinaglambang nyo lang itana na. Ay nawaw. Ay, Awan, sir. Uray birukin nyo ida. Awan talaga. Promise. Okay nga ron. Ang mga norong info lang tinawat ni. No, bilang tadamadamag yung agsusugal nito i-report yung kumadagos wan. Awan, sir. Sige nga ron na mapan kami. Ay, sus. Sige, sir. Agan-anad kayo.
manaw da ka din? Shh! Di ka na tagari. Urayan tayo ang makaadayuda sa tayo rumwar. Rumwar kayo ditan. Awandan. Ay, agyaman na kunaklakit din no umunag da itay. Ay, awan nga ro da. Ay, pirmi nervyos ko da kayo. Ay, uray siyak! Asino nga tamat ti awanan bain anang i-text kadagita apulis. Ay na, huwag nga ro da. Mabuwak lang no asinaw talaga pagsasawa. Hello, Tomas. Apay, sa dino ti ayan mo alubong. Itay ka payla ang ngururayan. Di ka mula sumang putang. Hello, bakay. Tulungan na ko ba pag-aasin? Apay, aya. Sa dino nga mintayan mo. Bakay, na-hold up ah. Hinold up na tinaglakwak itinuwang kan baboy ta. Wan bakay, nangaduda ng harang kanya. Awanin bakay, tintaray ng tinasurog o 80,000 ang kwartata. Sa dino abanda ti nakahulda pam lakay. Ibagam ano sa dino. Tayawag ko kada kapitan. Itikas na, umay da adagos di tayan mo. Animal ka! Aray ko bakay, hindi kagsipa ko lang nagsakit. Ulpud ka laklakayan. Kunam anahold up ka. Ngam gayam, impaabak mo iti sugal, tinaglakwang itinuang kan babay. Nagsakit. Ako, bakit? Talaga nga in-report na kami pa ikadagiti pulis. Imbaglangan kasaanda kami anatiliwan. Awanan ka iti baeng. Ay, husto mo tara bakit? Nagsakit, di bagay kin. Ping-ping ka, ka po iti parang sip-sipat kan. Parang sip-sipa ako na mo kanya. Dahil natirumbangan ka, mangibabain ka. Na-hold up nga. Na-hold up tarupam. Ha? Nakababaing paikit din ka na kapitan. Napanak pa'y nagpakpakasi at tulungan da kadagos. Gayam, agul-ulbod ka na. Anay ka, anay, ito yung Anay ko! Ano nagsipat ka nga ito, Mas? Apeti ko nam, seka lang tiyang muna tagsipat. Naglablabas kan. Ay, nawaw! Di mo'y pabaso lamin kanya ka. Taore si ka, agsugsuggal ka mat. No saan ka kumang agsugsuggal? Sa anak kumamat na mapan makipalpalaut. No agyan ka lang kumaditi palay, di awan kumatikas ti aparekaut. Ha? No kaya't mong agbalin ang nasaya at ti pamilya ta. Idyamon ti agsugal, takas takmat. Naawatam? Ay, nawaw! Iti kaanuman, awan tinasaya at nga itdan ti sugal. Suruan nakapaikit di nga agulbud kan agtakaw. Idyan nga ro ti sugal kat ipamaysa ti agtrabaho. Tapno ti biyak kat agprogreso. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Lay, papanamba kahit. Nakapilis ka, mate. Mapanak man ni barangay hall lakay. Ada ka no iwarwaras da abagas ita. Naggapo ka no ija munisipyaw. Ay, kahit nagsaya atin ngayon o kasta bakit. Ang mimbag ano, adanagan mau. Amangan man no, napili lang tinlistada ang makaala. Naku naman ni Marisa lang ang maikan ka no amin a pamilya. Per pamilya ka na. Ay kahit mayat nga ron ano kasta. Tapno awan siya griri abo marangay. Wen nga rod Bareng ano pud no day nga imbaga ni Marisa ling lakay.
Sapay kumabakay. Sapay kumata mawarasan namin. Tapno saan lang mananalagit ti asinag iti dalikan ti makadaw. Ay, naku namon, lakay. Sige, panawang kan dito itanay aldawan. Mapana ka, untadyak kayat ti maladaw. Siguradong aur-urayan na kundi Maris sa lengi jabalay da. Kanya ngay ti aramiden da kapitan di talikod ti barangay hall Maris sa leng. Ay na, di mo damagan maray. Anya pa'y ngay kuma, kas iti sigod lata No kasta, agsusugal da manan, Maray. Ay, katwan amaray. Sugal with matching tagay. Ay, nawaw. Tangay na alatamutan ti bagas agagarata. Agawid tan maray. Ay, uwi na, Maray. Isumat lati ko nakat. Tanay, nakuyam man ang titangatang. Ang mga nubiglaan ng tumanan ti agdo daw. Un nga raw, sabay napigsa ka no ti umay abagyaw. Agawid takit din. Tadi takit maabutan iti tudod itadalan. Ay, uwi, Maray. Mabit lang ka raw. Talag ti awit ko nga indisok iti lamisaan. Agawit ka kiting agpaisaw. Un maray. Ala, darasam nga raw. Urayan kan ditaw. Diakon umunag dita barangay haw. Dapat nagpaiso bagas nga nyawin mo. Manungay magkakilo na itabakay. 5 kilo lakay. Ay, kit mayatin Kit natong palmet lang ka na tayo kunada per family ti mawarasan. Ay, uwi lakay. Talaga per family. Ano pa'y nga rin tinabatay dya barangay hall. Saan sanay waras amin? Ay, kit yawin to siguro na ni kapitan na hindi ko naman nabatay. Warasan ng tumat siguro nang iti kakagawad na. Agraman nang iti tanaw. Speaking of Kapitan Lakay, Apay, at nakadiman na nasagap mawadamag. ay na, pinanawan mi ida nga ag-inom man na di barangay hall. San lang nga dayta, agsugsugal da pay. Kadwa na dagiti kagawad na kentanod na. Ay nawaw, nagalaskat dayta na madamdamag bakit. Nakababay no madamag dayta kanagitim kabangi mga barangay. Ay, wen karod Isupay akapitan ti mangirugi iti sugal. Imbis apaksyatan na kumatikas jay abisyaw. Saan mat, ta isupay kidin ti mangidada ulaw. Ay unay madagita ng barangay officials. Sanda mapangnamnamaan. Imbis sa sagsaganaan la kumanti umayabagyaw. Saan mat, taday taki din inom ken sugal ti unainda. Ay kasadan tuman laag kutin Into nadadakis a mapasama. Imbaglaang ang tanasabat ka, Marisay. Apay ka di Marisaleng. Kasladay bagama. Talagang adda, maray. Anya kay day tamaray. Adda ka numanin sumangput nga ayuda. Ngam saanin abagas, no diket kwarta. Tay ngay awagan da iti tupad. Ay nawaw. Ay nagsayatan no kasta maray. Kasano ngay ti makaala iti kasta. Mapan ka agpalista ijay barangay hall, maray. Mapan ka kin ni sekretaray. Ibagam ta ilista na ka. Isupay ti 5,000 ang maawat mo. Ay nawaw. Dakal matan 5,000 ti itada. Ay wun, maray. No kayat mo, kuyugan kan. Ay sige man nga rod maray. Kuyugan nakman ama panidya barangay hall. Nalalaing ka kat amakisarita. Kan close kayo pa ikan ni sekretaray. Ay na. Kinapuno na, maray. Saan kami close? Feeling close lang. Nasken amaki-close tayo. Tapno saan lang nga isuda ti mairan-ranaon. Ay na. Pigsa naman tantito daw. Huwag nga na. Uray kumaano tudulaan. Ngam saan mata napinsapay ti angin na. Nana, paano? Kinaan nyo. Ang damat in-post da iti Facebook. Anarga ay di ti barangay tayo. Ay na. Ay sus. Sabi mo nga'y apandaday ta anak kaw. Diyak mailasin, nanang.
Amo yung matasag paminsanak na ang agawid ito. Iso ajak unay kabisado ti danan. Nan, kita man anak ka. Adto'y tata. Oh. Iti mismo akorbaan sa kubay ti eskwelaan da ito. Nga ato basit ti barangay hall. Ay, asidag nga ron, ay iti balay ni kagawad istaw. Gusto ka ba kay? Saan ama kapag nadagitilugan? Gaputa nagaburan ti kalsadang. Bareng ano ikatendadagaw sa taplusa na makadisturbaw ka na iti biyaheros. Barong atatang. Aksyonan ba't siguro adagos ni Kapitan? Kapitan, kapay no bulldozer mo lang ang tinargaya daga. Narigat ngamin no mano-mano. Marigatan kami ngagpala. Sumakit ti sigad. Sikan ati mang bulldozer kagawan istong. Ha? Kunak, sikan ti mang bulldozer, not the bulldozer mo. Ni Kapitan Boyd, amumat ngawan bulldozer ka. Good siyak. Amumaya nga the bulldozer ka. Ha? Ay ka, sikan ati siyakon. Tasikan ti Kapitan. Kat sikamatan ti mga pambulldozer itinarga ay adaga. Ha? Luday ta kumapanagrik-reklamom kat nagpalakan. Di nakaado ka kuman. Ha? Ni Kapitan Moit, di na lamon ti maangaw. Kung kunaklangot na siya. Agawa amkit di tagpala tapno adamalpas. Di ka reklamo a reklamo dita. Makarangrang. Nay, kasla itaklang ang makita ni kagawad Rosa amari sa laing. Ay talaga nga itablaang amakita amare. Ta italaang matasumangpit marisay. No kasta, kasangsangpet na laan. Wan, kasta day ta kagawad. Saan tula sumangpit intong dandaning ti pangaldaw. Ay, nawaw. Kita nagdiritsong iti kusina. Sigurado ang mapanagkalong day jayon. Ay, oo, na yan, ti kasta nga ugalay na kita barangay officials tayo, umaray. Awan sa matin limpyaw. Naku namon maray. Talagang awan. Taimbes apagwadan ti aramiden da. Saan mo tapakaibabainan? Ay, nawaw. Sayang lang dagiti butos tayaw, hindi na palabas nga eleksyon. Husto ka maray. Iso nga inton umay nga eleksyon. Amu tayaw, ti aramiden tayaw. Ay, wan amaray. Kahit mangantayon tanay, pangal daw magaya man. Umay kayaw, tamangan tayaw. Oh, makita maray. Iso pa yun ti makaununa nga agayab-ayab amangan kat kasangsangpet na laeng. Ay, nawaw. Naglukon day ta kagawad Rosa. Kasla isuman, hindi naglutaw. Talaga akas ti ugali na day tamaray. Kanayon akas ti aramid na. Iso nga ita, amumaon. Amum tumeten ti aramidam. Inton sumaruno apa nagbubutaws, mara isay. Kapitan, amangan no ada ekstrampay di ta kwarta. Bumuludak man pay. Naabakak nga men. Sana balay. Isublik mo la ang adagos apaman ang mga bakak. Manaw ti buludem. Uray 2,000 laang, Kapitan. Ato'y kagawad Rosa. Agyaman na, Kapitan. Isublimot lang nga tapno adamot pagpuunak no bilang tamaabakak dito'y. Win, Kapitan. Di ka madanagan. Isublik nga isublay. Promise. Yala, pumanaw ka nga ro dito'y na. Tinagdisturbuan tanay. Agsuswerte ak. Win, Kapitan. Kat agyaman akmanan. Good luck. Utang mo na ita kagawad Rosa. Bayadam nga awan kurang na. Win, kuna lang nga ro din. Unay kalakid din aya, Kapitan. No kaya mo di subra pa inton isublay. Malala, pumanaw ka nga ro dito yan. Di nak malasad. Imbaglangan ta nasabat ka na nasaling. Panggap naksapay kit dialiklikan nana. Ay kuha, saan ba't balasang kau?
Kasano nga iti utang mo iti tersenak nana. Nabayagan day jay. Kunam nga agbayad ka matlang adagos. Ngam, saan ka mat na nagpakpakita apulos? Ay, ko ngamin balasan ko. Diyak pa'y ngamin naawat titupad apagbayad ko kumakun ka. Anya? Kayat mo asawan nana. Ti maawat mo atupad, tinamnamaam apagbayad mo iti utang mo iti tersenak? Wan ko mabalasan ko. Ngam ti pare ko, aging gaita kat awan pa'y laang ti jaski atupad. Ay nawa, di yu pa'y laang naaw-awat ngam inyutang yon? Kasanon nga inusan kayo matgayam amaikan iti urayan yu atupad nana. Ay, katurayan tayo abalasan ko. Di ka kadisingir asingir tanay. Di akon makapangpangan gapu iti kinaado tag singsingir kanyak. Di kagdanag, tagbayad ak tumulaang. Diyak itarayan ti utang ko kun ka. Inutek abayadan, sunya, balasang ko. Anyang ina bit-bit mo ng kasilupin, Kapitan. Karne ti baka, kagawan. Ay nawaw. Otoy. Inkailuton, tapno da pulutanan tayo, inton malam. Ay, iwan ang Kapitan. Anyang ay aluto ti pamayak. Ay, ket. Kasi ti sigod, alut-lutuam kagawan. Aramid mapinapaitan. Aringlado, Kapitan. Sige. Ayapan nakto, inton maluto, ay. Iridip ko man pa ibiit iti opisinaak. Napuyatan ak ngamin. Apag guston to inton sumangpet na iti daddo mapaya kakadwa tayo. Bun Kapitan, ringan kanton inton sumangpet na. Kumusta nga iti urayan tayo atupad Marisaleng? Awang kadipay? Ay na, awan pa'y ngarod maray. Mangipasubo day tatupad. Apay matan ako ng tikas tamaray. Kasanaw kat impasigurado mo ni sekretary ang maawat tayo adagos day tatupad. Ano maging gaita, awan pa'y laang. Wan nga roda. Wan no. Inwaras dan gam santa karaman. Ay saan na mabalin amaray? Masapol ang maikanak. Nga main, nayutang kunday ta akwarta. Ay nawaw. Nayutang maun, ti maawat mo pa'y laang akwarta maray. Un maray, iso ang masapol nga iwaras da day jay. Kano saan? Siya kun amis mo ti mapan agreklamo iti munisipyo. Ibagat tar aramiden da iti barangay hall. Maitured mo maray. Ay katuan na. Apay kit din asaan. Ibagak nga aramiden da asugalan kun inuman ti barangay hall. Iso adidag kam malay. Sana siya tiluklukon da. Tama nga no agpiang-piang ti langit kanda nga. Kat makakita da iti adu abituan. Ay na, ijam kumantigas tang aramid mo, anak ko. Apay, urayan pa'y laang aya ang makadanon iji munisipyo ti kastangar aramidan yaw. Tangiwat yung amin nananang. Tagtagari ka di. Imbes na di dam mo. Nakayumat ngamin ti sumanao. Ay na, nakababain ti kastangar aramidan. Sika ti kapitan. Sika nga rod kuma ti mangidaulo iti nasayaat. Saan kit di asika ti mangidadaulo iti sugal kan inom di ta barangay hall. Pinagbalin nyo matan nga inuman kan sugalan ti barangay hall. Saan mo tananang? Sagpaminsan lang mo. Saan mo ta kanayon? Ay na, di kan agkalintagan Ramon. Kaya't munsamot ti maabak inton umaya pa nagbubutos. Ay saan nananang? Nas ka na mga bakak matlaang kas kapitan ti barangay tayo. Inton umay nga eleksyon. Nukas tangarod, agbalbaliw kan. Tanay, nakababainan ti agwarwaras adamag. Sugador kan artek kano ti kapitan dito barangay tayo. Agraman dagiti kakagawat kan tanod. Ay na, amoy umat nagtitismosa nanang. Nainayunan dati istorya. Uray saan matapudno kat mapanday sa istoryanan. Ay na, di mo ibaga asaan apudno taado ti makakitkita kada kayaw. Alaya, adakin kada ita. Awan to ti pagpabasulam no bilang taadadakas ang mapasamak. Di nakto ibibiyang no adan to parikot, tadi ka matdimngag kanya. Makaamukan to iti biyag mo, Ramon. Ay nabaw, awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Siyak ti makaamo nanang.
Makaamu ka kunak langarudan, Ramon. Di nakto ibibiyang kunak manon. Asino nga iti suportarab a kapitan inton umay nga eleksyon, Maray? Ay, kat di makatulong amaray. Saan kat atay inal daw nga aday di barangay hall. Gamday tamat gayam agin inaum ka nagsugsugal tar aramidon da. Ay, wala, Maray. Husto ka. Agi street votak to iti bangira partida, maray. Ay, wala. Uray siyak, Maray. Makita itaday ta kapitan. At agraman dag iti kakagawad na. Sukatan tayo kik di amin nida. Marwam dag ita barangay officials. Mangibabain da. Ay, wan nga, Roda. Imbis apagwadan, saan matapakay babainan matyararamidan da? Apay ti dua ababoy nga adda iti arubayan ti balay, Ramon. Kan apay nga adu ti grocery iti salas. An-anwam dagi jay. Panghandak to inton butos na nang. Anya? Masigurado ngamin, asak manan ti mga bakas kapitan. Isa gimatang ako na iti pang blowout ka. Ay nawaw. Kasano ka kumaan nakasigurado, Ramon? Basta na nang, marikrik na kasak ti mga bak. Kasano no saan asika ti butusan da? Think positive ang amin na nang. Ay na, di ka mang namnama, Ramon. Narigatan. Amangan numasaktan ka laang. Di itak ngamin kun kontrahen na nang. Siyak ti anak yaw. Isa siyak nga ron ti sakit yaw. Nadamag mo ka din, maray. Di anya, Maray Saleng. Agaw awis ka numutan ni Ramon para iti blowout na. Blowout ko na, Maray. Wan, agpartida ka no iti dua babawi. Kun ado ka no ti sagana da. Ay, nawaw. Hapay, masigurado na nga tayo nga isumanan ti mga bak. Sigurado nga ron ka na nga isumanon ti agkapitan, maray. Ay, nawaw. Isupay laang nga tayo ti butusan dagiti kalugaran tayo. Kamuda mo't ti ugali na. Amuda maet nga awan na aramidan na kabayatan ti panagtugaw na kas kapitan. Day tatijak amu, maray. Ang makaamuda mo ten na. Adda mo ten panunod da. No di da kayat adumuras ti barangay da. Ay katagda kadakwadan day ta. Basta siya. Straight vote iti banger a partidaw, maray. Ay, uray siyak, Mare. Padasin tayo mati babae amang idaulo iti barangay tayaw. Husto ka, maray. Apay ngay na nang. Apay ngay adidak matan binutusan na iti kalugaran tayo. Sabali matan ti pinangabak da. Daytang ti bagbagakken ka, Ramon. No natangken mo't ngamin ti ulom. Binagbagaan ka iden. Ngam inyalang-alang mo mat. Isu agun-gunam. Nagitiawanan bain. Ore da kayo kadikat didak mat binutusan na nang. Apay kumangay abutusan ka, Ramon, alaman. Kumbinsaran nakman amang ibutuskin ka. Ultimo nagiti kakagawad ko. Didak imbutos. Agraman nagitiawanan bain at tanod. Agasumanta may sa tibutos ko. Kaya't naasawan, siyak lang tinangibutos iti bagay. Gunggunam kunak banan. Ay nawaw, nagkasang matan ti kastoy anapasamak. Asino pa ingay ti mangan kadagiti na isagana amakmakan. Sayang mat nagijay. Awan maten umay diti balay. Tandadamat amin na iti bangira partidaw. Wana, uray siya. Mapanak mat ijay madamdama. Anya? Kanam amin dagitiin pasaganam, Ramon. Dayta ti maal-ala tinatangken ti ulo na. Agnakam kamot nga taitan, Ramon. Ay, nawaw! Opisyal ka man kan saan, agbalin kalata kuma apagwadan. Tapno awan to ti pagbabawyang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script,
ni Miss Freya Simsim. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nanang, Oh, apay ay ababay. Itay kapay ananang dita. Ay ayati masapul mau. kwarta man. Ay nawaw. No dumawat ka. Kasla din padulin mo ah. Aligi din nanang, ikandakaon. Pangananwam ay iti kwarta. Kat ada kalaon mo't dito'y balay. Hehe, pamasahe ka mapanagaram nanang. Oh, agaro masasawam mo't si kababay. Kano adalang masabat mo atao di tadalan. Kat mababain kan. Balasang tulaki daing. Iti day jay nanang, ita saanan. Awan tumot ngamin bilibyo kanya. Ala ka din, mangtag kayong nana. Ay saan ka rumwar babe? Ah. Amangan no makadumingon tumanan adi ka agaw-away. No nasangum manan diag bulakbaw. Awan ti katulungan jay amam ijay talaw. Ni nanang mag. Agawid ak mo iladagos. Unay kayo ki din aya. Ay awan latang mukaon babe. Nuko na ka saan ka rumwar? Saan? Ang talinaod ka lang dito'y balay. Nawatam! Asano kay babe? Naibusan ti alak ngayon inumenta. Ay kung mga alak kapay adan din. Di kagdarag, tasyak tagbayad. Ado ti kwartak. Day takit ko kayang kapali babe. Ay na, nagadupay lasaom. Ingkag mangalan. Ay kayo na pala. Nadaglolia! Woo! Mangitil ka man pwede tayo timay sa butelya nga alak. Mabit lang, Barok. Adoy, Barok. Agyaman ak nana. Ilistampela yung litata bayadin ni Babi inton padamdaman niya. Ay na, bayadan yung kidain. Nagrigat kayong tumanin amasinger, inton mabartat kayaw. Un ka din nana. Itod kunto no madamdama. Danag yun aya. Bayada ka bayadan. Ado ti kwartak dito yung kunak lang harudan. Ay, sigurado lang, babay. Un ka din nana. Don't worry. Mark my word. Gusto ka ti kunak. Nga niya nanang. Mabartag ka manan nga agaway. Nabartag ka kaya? Saan mo na? Tinabartag nakaturaw. Nakaino maglabasin nanang. Unay kay laki din. Ay nawaw. Ewan gaya. No ibagak ang mga asawa kong. Anya makunayo nga eh. Mga asawa sa sawamot babay. Asino nga'y kumati asawaam. Kano awan pa'y matnubiam. Di ko nayo ah. Di yun lang amaw. Di yun lang amaw, nanang. Ay katiyawid mo nga ron ano adda. Iti kasta maam-am mo mimod. Ibagam tao may agluto kan aglinis dito'y balay. Ay, Kita no makapasama lang. Iyawid ko tapno asawa ag nanang. Saan ka tapno ang balit akatulong dito balay? Ay kat parehas na matlaang babay. Iyawid mo, tapno mamati ah. Iyawid ko to, nanang. Diyak pa yung amin rinugyan ngay naram kang. Mabagdag lang ti chinilas na. Naragsaka ka, nanang. Anya, ayawan mo un babay. Ulaw ka talaga. Ingka ka maturugan. Di mo amaw tilab-labidang. Manang dislay. Naimbag man ta nakahawid kayo. Apay awan trabaho yaw. Awan ata holiday kat nga ron. Ayaw na na. Nalpas mo ka din, ti paparamid ko kan ka kabinet. Nalpasi na. Siyak pwede ko na. Matik ah. Imbang ano na sayat mo't lang ti panakaramid na. Amakan no sinsinan mo't. Ayapaw. Awan to bilib mo kanya manang. Kita ang ngamin atap numapnag ka. Nan,
Kita man. Aw, anya nga itima ko na, manang. Mayat-mat nga agpaiso. Kasla natibker ti panakaramid na. Ay, kat siyempre Batido tinagaramid ko naman. Oho, imparamid mon samat. Ay nawaw, siya nga rin tinangaramid dita, unay mo tan. Mayat mga agpaiso. Manang, kwartang manggaraw. Oho, no igatang mon tumatlaang ti arak, uray saanan. Saan? Igatang ko iti pantalong ko. Kita ba alan mangtagan. Tapno nagagitak tumaring nga agaramid. No, ada iparamid mo. Ay na, aldawag. Kapag di pa na rin, di ba, may? Ay, ka mo alakay. Kano parbangon sa mga minan itinagawid. Ay nawaw. Ingkari-ingay na Bumtak taon na sara nuang. Ngum nakaturog pelaan. Babay! Bumagon ka ditan, aldawan. Day tanto magamin arak ti mapan nakukuan. Imbes ang masapa ang maturog, ta makatulong kumamag kada tao di talon. Dagita kay dimot ang mga ayab kan ko na. Ayab dan to mga min nga ayab. Iso ang mapaspaso bumot no maminsan. Ay la, abdamag lang king kuana na ita. Uray ayabanda, no talaga di na kaya. Awang magkit ti mabalinan dagita nga gay ayab. Wan matkit di Ala, ingkari-inginin iti silid na, talay, aldawang. Masadot tumanan ang sumurot iti talon, nung napudot taon ti darang ti inay. Manang, kwarta man. Ay nawaw, kwarta manan. Basta makita nakmat kwarta ti bagbagam. Anya ak ayabang ka. Ulay mo lagi din ni Manang goyang. Ala ka din na, ikan na kon. Basila mo ti daw tawatan. Awang kwartak. Ay sus, di mo ibagbaga ti gasta. Intong kwan, pumayso nga awang kwartam, ali Uhuhu. Arak tumatlaang manan ti pangigatangam. Sayang lang ti kwarta. Saan? Igatang kong arot iti sapatos ko. Tapno adamo usarak ang mapan agaram Agaram. Agaram nga. Asino ngay matibalasang amangayat iti artak akasken ka. Awan lat amukon, babe. Agbaliw ka pa'y barang kaya tanda ka. Di mo laam mo Abay, no nainlab ngay kanyak di babae. Iyaw, awan mo man ti saritaan. Mang tagagi din. Kat inikan kamot edin. Sa bali man ng tataa. Pantalon ti ginatang ko iday. Sapatos mo ita. Nan mang tagan nga. Sigurado mla nga igatang mo iti sapatos, Tano saan, di kanton ik-ikan. Uwe, manang ko adong dungwag. Ang lalaki din. Nayunam ata jay original tagatangag. Medyo nangina ka jay original manang. Nakita mo ka na tilimabas ang motor itay bakay. Wala kay, apay ka day. Ni Babin sama jay nakaangkas kini Daniel. Aya, jay matla driver tinakita. Jak matan na iropahan tinakaangkas. Tanakaabong mga min iti sakaw. Kita madarami di anak mo. Nagalas at alaga ti ugali na. Iti limabas nito batog ti balay. Nakaabong iti sakaw. Iti nakalabasan, inikat ng ti sakaw nga inyabong na iti ulo na. Ay, naglukon na di ababe. Di mo't inikan ni Leslie iti kalman iti kwarta. Wan, tadi mawat iti gatang nakano iti sapatos na. Hawanin Sigurado asaan man nga agawid dayjay aging gaasan ang maibos ti kwarta na. Kwarta man manang Raisa? An-anom ti kwarta, babe. Kano inikan nakakano mo ni Leslie di na minsan nga aldaw. Kat sa bali mo't kinka amanang. Ay, nawaw. Kun naibusin tindid ni manang Leslie. Nangan anwam nga iti kwarta ading ka. Inggatang ko akalag iti masapsapol ko. Kas kumaitan niya. Pantalong, sapatos, kandag dumapay. At dapay gam na batay, ipanayong ko kumakanya. Tamangirwarak man iti motor ko. Motor ko nam. Uwan mana, mangirwarak ko may iti motor ko. Iso na lang ta, kurang mati kwartak. Iso apa nga asin man, tanayo na. Ay na, apay, saan ka pailaang anadidigra aya iti motor? Iso lang arudan tigistay mo nakatayan.
Ita, kunamanan amang irwar ka. Ay, apo. Aksidente lang, dahil manang. Talaga kas na ti biyag. Uray ka sa no apanaganad mo. Nugasa mo ti maaksidente. Mapanlatta. Saan na balay? Tagan nada ko manang. Iso anayunan ti kwarta ka. Nya, iti kasta, makairwarak mo tin iti bukod ko motor. Nagriga mo nga, hindi bumulburod lang, di ta? Kwarta man manang. Awan kwarta. Sige unay kit din. Sa nga gaso lang mo, igatang ko lang iti mama. Awan nga rod. Unay mo tan. Teta sa nga gaso lang, di mo pa'y maikag mo. Oray 50 lang harutan. Sige alis lang. Anyat ko na. Ay, manang lislay, kunak kuma. Sige kwarta mo Awan. Unay mga imok mo. Basi lang mo ti daw-dawa at matimpay. Kasano kat ulbod ka mat? Kunam agumatang ka iti pantalon kan sapatos mo. Ngam awan mo't makita ka baro a pantalon kan sapatos mo. Apo, at damot Ingatang kumatitintid mo. Ura inga kitaan, ada iti silid ko. Ayan na. Ipakita man nga rod no talaga ka matlaang. Kit ada ijay, ada iti silid ko. Ti kunam kit day. Ingatang mo iti arak. Inom yumanan kadag iti ereng ababarkadam. Sa dino ti ayan ni Bobby nanang. Ay, jakam mo Di pa'y mo't nagaw-awid manipod na panijay natayan. Ne, apay, asino tinatay? Ni Ibing alula ni Samuel. Ay, natay gaya mo, day bakit? No kasla napigsapay man. Nabayag ang nagsakit. Ay, kaano mat ngay ti panakaitabon na? Nalpasan naitabunan idi kalman. Ay, nawa. Naitabonan? Ngam aging gaita, di pa'y nagawid ni Bobby? Anya ngay ti araramidon na ijay? Jakam mo ijay adem. Kuno ijayan anagyan manipod na irugi ti lamay. Amangan mat no orayon na pa'y amalpas ti pasyam, kan 40 days, santo agawid. Ay, unay lakit din day dya tao. Awa na talaga ti dengdenggan na. Kaanon to nga taay nga agnakam. Ayan nga, itasyat tayo danyay. Apa na ibusan? Tangayawat mo. Di mo kanu pigsa ang tamadamatilwalo da di taunig. Impasal diyang dapay layang ti inom. Oo, nagpayagan da talwalo. Itay dapay nga aglulwalo. Labsan danton ti langit, gapu iti kinatidog tilwalo da. Wen nga da. Nagpayag. Uray kumamang, no di da ipasar din ti inom. Sapay na mag-aanang ti karabukog ko dyan. Makasasata ko na yun. Irwal mo man kiti. Umuligak ko maitay mapan makilwalo. Angay, kunakit din jelidel da nga. Iti ipapatay tayo amin. Kunana. Dinaldalas ko na tilimwal. Mangilam-laman damit ngamin. Ay no, wow. Ay, imbagam ko maa. Adida mangiram-raman. Talaga kaday, asan anagaw awid ni Bobby bakit? Saan lakay? Manon nga daw ajak nakit-kita dito'y balay. Ay nawaw, imbag man, tamaanusan natin saan nga digdigos. Kinulanda ni makadumingon san asan anagaway. Ay kitagpapadadan akadagiti ereng akainuman na. Agin nangot dan ay ijay. Ay, nagadok di maarami di talon. Imbes nga may naktulungan. Saan mo, kay tamot inom ti unain na. Nagado ti kunak nga lamidan na. Huwag nga wang, mawam mo tungtung palin na. Awawag ngam saan namot asungbatan ti awag ko. Unattended pa'y kiday. Ay kinidib na siguro na ti cellphone na. Tadi na kaya ti balistor mo. Santo lamanin mapanunot na ti agawe. Intun awanag, ti kukwarta na ti Jaske. Oh, pabe, sapsapulin na kaninarang mo. Nasabat ko itay na panak ijetel sila ni Nanag Lulia. Anyang itinbagam. Awan dak amok ko na. Ayos Very good. Unang laki din yung bagam nga dag dito balay siya. Ang mo dalat ta sigulon, dito yung balay ti ayan mo. Ngamin,
Isumit ti tambayam. On bibiyang ko. Irwal mo kiting darak. Ginom tayo manang. Ay, katuan. Oh. Oh, atoy. Sige, set manin no kastulayan. Una. Kakaisuna ka dapay kortak. Agawid ak taon ton awan paginom tayo baray. Ayos takit kaya ko kayang ka. Layos ti alak no siya kati agpainom pale. Siyempre mo na. Siya pwede ko nam. Abay ka mo. Yang aming gayot ti mabibitay. Iso nga aginom tayo nga ginom. Aging ga ati arak. Mauma ka na tayo. Ay nawaw. Cheers nga luden. Cheers. Nay, apa yun ba, bay? Hanggang ano ka? Malamlaminak na nang. Maliti bagbagay. Ay, nabala ka mo't anak ko. Adan sa gurigor mo. Kapupuyat mo siguro, daytan. Kapuiti ka na yun na panagin inom nyo iti ara. Ay na, matayak sa nanang. Masulad ka ba nanang? Mabitla ang tamang alak iti panglabar kukan ka. Kita, tarabi di anak mo, Nora. Naging baglaeng, pimanaw malay. Andaman siguro ni Jay Teresina ni Gloria. Wano Jay balay datan niya eh. Ay, wan nga rod Makauma mo timang bagbagakan ko na. Awan mo't lapat patyan na. Hindi agsagay, kunam lang matay. Nanang aming nga ubo na. Ngam iti naging bag, pimanaw man na nakaslawan na basama. Diyak mo't ngamin nasiputan arim mo talinapdak ko ma. Imalala ang nga tamo di anak mo. Sa anak mo akas di bakit? Kahit apay atalya-talyawan na ngay. Di mo ibaga asyak timalaan na. Nakarkaro mo't sa anak ngarta kanya. Nawanin baga asikat malaan na. Tinalyaw ka lang. Ay talagan sa ano asino ti burida. Isaw tinatangkan ti ulo na. Ay surun kaun. Siya maray. Naglamuyaw. Mayag ti panagayos na, karabkob ko siya. Kunak nga, Lord. No, diyakan umay dito yung balay, babi. Manong aldaw met anak bakasyon ka. Ay, sana mabali na pare. Among mga arak is life. Wewen pale ko. Ate, ikaw at mo tagpulutan pale. Naimas kayo ta, hadubo apato ko namban. Ay nawaw, nangalaan nyo nga dita. Pato, te kaluba pale. Ay nawaw, kasi man nga rodon at tinabukawan ito tarakan. Tagtagali, ado ti talakanda. So asan amadlaw. Sige, pulutan tayo kayo din. Okay, karot. Cheers! Nanang, ada ka na aksidente ang motor iti kabangibang a barangay. Agdi na mag-anibabi ka no ti maisa kadagiti na itaray iti ospital. Anya, ay na Diyos ko. Sino ka nung iti kaduana? Diyak mo nanang. Ang mga no ni Daniel ay sumati ka na yun nakaduhana. Ay, daytan ti magbagak. Nung nagtangkan tumot ti ulo na. Ay na Diyos ko. Di mo ko mabaybayan jay anak ko. Ispalom ka di ti mabali na pa kay sagmakan na apaw. Ay naimbaglaan, tasaan ka napuruan anak ko. Ay, wala nga lang. Wala lagi din mataya ko. Di kanto mga mindumdum iti maibagbagakan ka. Anya nga ita, nagistayan ka manan. Agnakam ka mga taitan, babi. Hindi ko. Ayabam adag iti babarkadam, tay sudat ti umay mga sikasuken ka kabayatan ti kadam dito yung ospital. Isupay sigurado adakkel ti magastos iti pan naka-ospital mo. Mala, husto daytan anak ko. Tinapatagkat nakalasat iti paggan ti adiyaw. Pasensya kayo, marang. Ikare, sana kong agbalaw. Tulunga lang ni tatang iti talon.
Ay, katrabang na lang amin Saan aday ta agbulbulakbol ti aramidam. Ngamin no agsakit ka, uno adadakis ang mapasamak ken ka. Awan sa bali akamangam, no saan ada kami matlang nga kapamilyam. Di da ka matulungan, day ta papainomom ababarkadam. Denggam ti maibagbagakan ka tapara matlang itibagim dayta. Saan apara kada kami? Idyam nga minan ti arak. Tawan na saya at nga itdennakan ka. Madadael ti salunat mo, agraman ta utek mo. Ay, nawaw! Di mo iyalang-alang ti pamagbaga dagiti naganak ken kakapsat mo. Gaputa isuda ti umuna ang mga rayat ken ka iti oras ti panagrigat mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Adaman sa ludsudakan ka, anak ka. Anya day ta nanang. Mangbangtad ka din ni Dario iti sustento para iti anak kiyaw. Ha? Kwa? Awan nanang. Awan matapulos ititid na. Anya? Uray anya ti aramideg apa ng pilit ken panagpakaasik ken kuana. Awan latta. Ay, una yun ni Dario. Isungarod nga igagad ko ti agtrabaho. Gaputa awan mo't namnamaag ken kuana. No agsasao ko namlano. Ay, tagayam. Awan ti maititad na kan ka. Awan nanang. Isu akwartak amin ti busbus-busek para iti anak ko. No adaman masapsapulan na para siguro kadakwada ken ni Carla. Ha? Sino manen akarla dayta? Ketika barbaro akalibin na nanang. Anya? Ay nawaw. Adagayam man ang ti ka barbaro akaliblibin na. Ay nawaw talaga. Among friend, mas asarak tunggal makitkitak ti popos ni Dario ti Facebook na. Ha? Kanayon, nga ipos na ti aso na. Sakit ti caption na, dog lover. Diyos mio Marimar. Bay amlatan, friend. Sana'y bagbaga apasig ka nung agkakaimas, kan agkakangina ti kan ti aso na. Hay, di na nahiya. Ha? Nagtured ang mga ibagbagay ti kasjay publicly. Ngam di na may purwakan ituray 5 aduling kanakyo. Ay nawaw. Ay, day tangarod. Hinton kwan, i-check ko tapag sasawak tawanan ba eh. Nagpadaan dalaunay ka ni Carla, akalibin na. Muloong! Nag-cute talaga rin ito nagatang tanga aso, honey. Wan nga rod, honey. Nag-cute talaga. Kaslasyak matlaan. Ay, sana. Saan kamot nga animal? Dabno ikumparam ti bagim dito aso, si kamot. Sa bagay. Ala, yung kamot isaganan dagiti usaran ng agdigos, tatigusan ta. Wan, honey. Ay, wan gayam. Kunak man no i-videom ti panang digos na kininika. Ayun gaya man niya. Bakit lang? Ta sit up ko ti cellphone, nga usaran ta. Ta, i-videok man. O sige, i-video ta. Ta isuka pa nga i-content mo. Un, honey. Lagi din, doon nga dito ipapainit mo. Aso magayam. Ah, dinigos mi kami ni tay. Iso nga inwar ko, tapno mainitan man. Kastaya, nagganas mo tibiyag na dito ang aso, kasala tao. Ay wala, alagang-alaga mi gini Carla da itong aso mi. Ha?
Pasig pa'y ngagkakangina ti kang kanan na tata. Ure dagiti sabon na pang digos, ribo ti bayad na. Nasahat nga raw, no kasta. Ngam, ti anak yung may kinitina. Ik-ikam ka di mo lang iti sustento. Anya? Ay, nawaw. Nagalasa talaga ti ugali da di alakay ah. Ha? Sino ti dakdak ka, madam? Nila kay Berto ah. Di lata lumabas no lumabas. Nagadupay lang at dil-dilaw na. Anya? No, sala alakay. Pagsasawak ko naktumay. Ay nabay amo nani. Isulakot ti pagsaysayangam iti oras kan panawon. Bay amlatan Apay, anya ngaming timbaga na kan kaya. Salbag da di alakay. Natadahil tal daw ko kabuking kwa na. Saludsudan na kid din. Nag-ikak iti sustento ti anak mi kinitina. Kat anya kumangay ti bibiyang na. Anya? Kastagayam timbaga na kan ka. Wan, iso ala putok ti ulok iti dayja na kay. Manakibiyang. Oy, nagsapa ka man nga imay dito'y balay, may friend. Aywan, nasama ang friendship. At ang aming tinakita kiti Facebook anang dadahil daw ko. Ay, nawaw. Ha? Anya man anday taya. Apay, saan ko da nakita ti impos da Dario ken Carla iti Facebook? Ha? Kwa, saan pa? Anya ka di ngamin man ang team post da. Jay aso da Ay, nawaw. Kasta una iti kinaproud da adog lover da ka no. Sunggar amin natutut ko ang graman iti baba. Diyos miyo, marimar. Anya? No pampanunutak ti saan na apa ng sustento iti anak yo. Rumura talaga ti ungat ko kenkwana. Bay amon friend. Anya kay nga rod no iso ti pakaragsakan da. Masabat kong tulang da yung lalaki Pabaina kiti kasta unay ko naktumay. Dog lover nga ipupos na. Sakit. Adapit ag comment ang nagswerte ka no di aso da. Marunutak man. Nagswerte ngam ti putot na. Di na pa may kanitikalin na Bay amon ko naktumat. Adan to lataal daw na day dya tao. Ay, una yan nga agpaiso. Dahito nga ipopost ni Dario iti Facebook, nanang. Ha? Anya dayta anak kaw. Dahito man, aso da ka no kan ni Carla. Huh, kunamatla no. Naimbag kumamat no saan na nga ibagbaga iti Facebook nga agkakangina ti kankanan ti aso na. Anya? Nagturagmatan. Samantalang ti anak mi, di na pa'y maikan apulos. Uray pang abasto na laang. Bay amo na nakaw. Aginggat ka ba ulam? Agtrabaho ka lata. Sa bagay matkit di makapay baba ti dayaw tunggal pilitag amangtad iti sustento. Wun, isabay amlatan anak kaw. Isunto ti makarik na itibain. Saan asikat? Nasaya at mat tanagranata dito'y paradaan, Dario. Ha? Di na. Ang mga nodamated mo para iti anak ta. Anya? Panagkunakit financially stable ka matan. Ngamen, tunggal makitkitak dagiti ipopost mo iti Facebook kat kasla adon ti kwartam. Anya ka din dito kay bagbagam. Nakunak dayta. Gaputano i-post mo ti aso yo kat kasla kabak nang ibagbagam a dog lover ka kan pasig anginginaan ti kang kanan ti aso yo kan ni Carla. Kas jay kumamat ati aramidam iti anak ta. Saan aya? Anya? Kundi dog lover ka iti Facebook. Ngam adamat anak mo asaan mo asusustintuan. Ay nawaw. Apay pa lang dawat ka kanya. Sa dino nga iti pangipipanam iti maggadam. Anya? Nagawan kat abain mon? Damagam no sa dino ti pangipanak iti sweldo? Adamot ti anak ta paggasgastusak. Awan lang arudan itad mo? Insultuan nakpailaang? Salbag ka? Nagawan mo ten abain na dayjay adaryaw. Ay, huwan nga rod nanang. Pagsasawak ko maitayan kat. Nakababain lang amin. Ado ti tao ija paradaan. Baya mo na nakaw. Siyak lang ti masabat na takas ta ti ibagana.
Durabak ko naktumag. Ay, nagmayat nga ikan iti pagnakman na ti awanan bain. Makapainsulto talaga. Ala, huston, anak ko. Pagkalmaom, day tarik nam. Addan to lataal daw na dayjay. Addan to na nang. Saan pa'y nga ita? Ngam inton to. Nagpadaan dalang iti kalibin na. Mulong dadwa. Salbagkit di. Dog lover iti social media. Ngam irresponsable mat nga ama in real life. Ay, Diyos mio Marimar. Kasta gayam timpaganakin ka. Di amat anak mo awan babay na. When friend. Ay, nagsakit nga ron tinakam ko kapo itimbaga na. Una yan. Pulos lang arudan nga awan itid na iti anak mi. Damagan na pailaang no sa dino kano ti pangip-ipanak iti matmat gadak. Ay na, makapainsulto. Ala, relax. Bayam, tasyak man ti makam mo. Ikakiti pagnakman na rin kaya lalaki. Oray man, wada kini Carla. Saan ka mabuteng? Alawen, pagsasawam no iso. Uray siya kat na ibus matan ti pasensya kadakwada. Saan matkindi nga isyo, ti panagtarakin day di aso. Kan ti panang ipagbagada di Facebook, adug lover da. Ngam ti kanyak lang. Be fair ko ma. Kasi ko mama taramidan na itanakyo. Patsyam day jay. Naglaing ngagpamarang iti Facebook. Dog lover ka no ngam irresponsable mat nga ma. Ay na, makapagigila talaga. Nagmayat atong paon iti agsin ng bangin. Ay na, narabyan ka manin balasang ka. Ay, wan nga rod tata. Nagapwa, Nagapuak ija ili tata. Nag-overtime ak iti trabaho iso anarabyanak. kasta ka day. Ala, aganos ka balasang ka. Eh, wan na tata. No choice. Talaga nga aganos kan aggagetak. Nang runa kat awan mat katulungak asabali no may papan iti anak mi. Di tragalaw. Imbes na mang dead kumama ni Dario iti sustento para iti anak niyo. Ngam saan may? Awan tata. Ultimo duling apiso. Awan may itid na. Sakit naglaing pa yung insulto. Di mo pa ilang amin dinurab tapos nagnakim. Oray siya ka makakikita iti ipupos na ka mas asara man. No anak ko la siguro dayjay. Nabayag nga iniktak iti pagnakban na. Di lagbaing tawanan baing. Ay nawaw. Na ito lang santi kinaawan babain na tata. Nagpuskol ti rupa da nga agipost iti aso da sosyal ka no. Ngam ti anak na ngay kuma. Kumusta? Ala, bayam tina. Masabat ko lang na dyan lalaki. Bagak man. Nasayat, Mike. Tanagranata, Dario. Abay tata, insultuan na ka di manin. Ay, saan, Mike? O na yan. At dalatikat kung may pagkakin ka. Hindi pa ilan na panalawas akayat kakasarita kay. Anya, Nadamag ko ngamin. Akas taunay ka nung ungit mo kanya. Kapulang iti panang ibakaking ka kundi dog lover ka iti social media. Hindi ka masustentuan ti anak mo. ah, Pero akas taunay ti ungit mo kanya. Kat pudno mitimbakaking ka. Saan ay anya, Ni Tina, kanayo na malabyan. Kapu iti panagtrabaho na. Adala may gatang na iti ipakanay danakyaw. Ngam si kagay ko ma. Kundi dog lover kay ti Facebook. Ngam irresponsable kami nga ma iti pudpud no abiyag. unay mo tinday tata. Sa anak may ta makibibiyang baraw. Ngam makikita namin kakasla ka saan amakarit na. Mangan ti asom itag kakaimas amakan. Ngam ti anak mo ngay ay nawaw. Anya, kasta manen timbagaken kadayjay nga awanan bain alakay. Makaparurod nga rod, man nakibiyang law na di dyan lakay. Ay, una yan alakay Berto. Anya nga taaya ti parikot na kadaka. Taamin matan kat pakibyangan na. Walat maramidan na di dyan tibiyag na. Iso nga amin kapakibyangan na, lalakayan.
Anya ko mga iti bibiyang na, no saan ka amang mangtad iti kwarta kinitina. Ha, no kayat na, di ison ti mangtad. Nagadulakit nga munan. At dantulal daw na day Carla. Uray lumakay, tutupa ka talaga, takasidjay mo nga mintugali na. Aywan, pagsasawam ni isong. Awan ti lakay-lakay no may papan iti ugali. Ha, salbag kiti. Ala, bantayan mo na lang ni Nika. Tama nga makabulos. Win ka di, danagun aya. Ay nawaw. Ay nawaw at talaga ko na kumanan. Ha? Isugayam day, tanya kalayin yung iposit Facebook. Kan kalayin yung iba ka aduglawer kayo. Ay nawaw ko nakmanan. May saka may. Anyat parikot mo aya. Awan matiparikot ko, Dario. Kahit kulang nga iba ka ken ka. Ano ang ipost kamat iti social media nga ibagam aduglawer ka kat panunutem nga umuna ti anak mo. Na date itad mo ken kuana. Manakibiyang? I'm not talking to you, you know. Nagturad kamatan amang tungpakanyak dito'y kaadwan kita tao? Natureda ka talaga. Ang mga nukayat mo ulitak pa, ha? Pangasim, gusto ko man. Apay, mabaing ka mamuan dito tao to galim. Sakpay namin nga dog lover iti social media. Panunutan nga umuna ti putot mo, salbag kamat ang lalaki. Ha? Ay, pinapainak ida iti kastaunay. Anya? Sakit, sumampitaw pa'y lahing da Carla, sinipat kon Anya? Ay, nakabutbutan ka matan. Oh, don't me, kunaktumet. Nagpadadala nga mo loong. Ay, naunay kan, friend. Nagatal gamin da ito'y takulat ko kahit. Iso ay nilayad ko. Sak indis iti rupa da Carla. Ha? Saan nga kamkamali da Tario? Taamangan no iruwar ko ti kinalalakik no bilang laang. Anya? Parang agnakam da Tario. Maruruta ka talaga. Anya? Imay kalaang tapno ibagam kanya anasakit tinakam mo gapo iti imbagbaga ni Claudia kan ka? Wen, imayang tap na ibakin ka bagbaga am tigayem mo. Husto lang da nga inaramid na kan ka. Tapno ammom. Makarik na kamat itibain uray sagpaminsan. Anya? Alam sa bagay, na ito lang monti kinaawan babain mo. Anya? Nagpuskol matantirupam nga imay payla ditoy. Di ka lagbain? Gusto matimbaganakan ka, sana ya? Asakbay nga ag dog lover ka iti social media. Panunutam nga umuna ti putot mo. Tina. I-post mo ti ag kakaimas akan kanon ti asom, ngam ti anak mo ay. Awanan bain! Ay, makapapungtot ka mat. Mairusok mo pa kanon ti asom iti ag kakaimas, tapno lang adamay pagpanakal mo iti Facebook. Oh. Ngam ti anak mo, pulos, tarupam Ay nawaw! Panunutam nga umuna ti anak mo. Sakbay nga agparamag iti Facebook. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.